Dale. Bien. Seguro el pase, toma. Ah, pero recién. ¡Date vuelta! ¡Atrás, Tobal, atrás tuyo! Dale. Te vas por atrás, Nini. Dale, Tina, muévete. Ve, así. Vale, minuto. Vamos, vamos. ¿Listo? Buena la arquera de acá. Lateral, juega Paso. Mete la cancha, mete la cancha y saca cómodo. Córner. Más atrás, más atrás, Rodrigo, más atrás. Siga, siga, siga. Sácala. Bien, Santi. Córner. Sigue, sigue. Bien, Maxi, bien, Maxi. Dale, mete el pie. Dale. Abajo. Vamos, va. Ahí va. al córner. Arco. Área segura. Muy bien. Arco. Dale, Gina, después le va a ganar sola. Dale, bola, dale. Línea. ¡Ay, te maté! ¡Ay, no! Estamos bien. Lateral. Sí, dale, jugamos. Juega al fondo, juega al fondo, juega al fondo. Córner. Dale. Lateral no. Tiro libre. Tiro libre, lateral no. Vamos, córner. Cuidado, cuidado, cuidado. Marco. ¡Aguanta! Va verde. Puede jugar. Puede jugar. Dale, dale, dale. 10 todavía. Va fuerte. Al arco de una. Sí, sí, corre. ¡Chino, terminado! Corte. Se cubre, seguimos que se cubre. Ahí que está. Ah, bueno, por ahí. Paco. Muy bien. Corner. Ahora, pégale. ¡Cerra la pierna! Vale, ahí queda. ¡Pase medio! Muy bien, fue Alianza. Lateral. Arco, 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 entramos. Somos limpias, chicas, ¿vieron, no? Córner. No, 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 seguí, seguí, seguí. Tranquila.